Antes de que existiera España, ya resonaba una lengua que desafiaba el paso del tiempo. El euskera, el idioma más antiguo de Europa, aún vivo, ha dejado su huella en nombres, lugares y en la identidad de un pueblo que ha sabido mantener su esencia entre montañas, mares y leyendas. En este video descubrirás 80 nombres vascos que no solo suenan diferente, cuentan historias de fuerza, amor, libertad y raíces que han trascendido fronteras y que podrían ser el nombre para tu próximo bebé. Aimar proviene de la interacción con los pueblos germánicos en el País Vasco de la Edad Media, del antiguo Heimhard, que significa casa fuerte. Aitor, su etimología más común, proviene de la expresión vasca Aita onen semea, que se traduce como hijo de buenos padres. Ander es la adaptación vasca del nombre Andrés, que procede del griego y significa fuerte y viril. Andoni. Este nombre vasco tiene raíz etrusca, misma que originó el nombre Antonio y significa ser amoroso. Aran. Este nombre proviene del vocablo vasco Aran, que significa el valle. Aratz se asocia con un adjetivo vasco que significa limpio, bello o brillante. Aratz es también el nombre de una montaña entre Guipúzcoa y Álava. Aritz encuentra su raíz en el euskera y significa el roble. Ainhoa. Ainhoa es una localidad de Lapurdi y etimológicamente significa la de la tierra fértil. Alaya. Este nombre deriva del vocablo alay y se traduce como alegría y felicidad. Amaya. Tiene origen vasco y su etimología más común es fin o final, derivado de la palabra euskera amai. Araitz. Su significado concreto en euskera es bosque de robles. Arantzazu. Proviene del euskera derivado de la palabra arantza, espino, y el sufijo abundancial tzu, lugar de, lo que significa lugar de espinos. Argia. Este nombre viene directamente del euskera y significa luz. Aroa. Tiene principalmente origen vasco, significando época, tiempo o momento adecuado. Benat es la variante vasca del nombre Bernardo, que tiene raíces germánicas y significa valiente como un oso. Biots. Este nombre femenino representa el vocablo vasco que quiere decir corazón. Danel. Danel es la versión euskera del nombre castellano Daniel, que proviene del hebreo y significa Dios es mi juez. Ekain. Este es el nombre del mes de junio en vasco. Literalmente se puede traducir como la cima del sol. Eki. El significado más directo de este nombre es el sol, también asociado a una deidad solar de la mitología vasca. Eneco. Su etimología más aceptada es la que lo relaciona con el significado de mi pequeño o mi querido. Endica. Es la versión vasca del nombre Enrique y significa el gobernante de la casa. Edurne. Significa literalmente la nieve, aunque también se le adjudican otras connotaciones como la pureza o la blancura. Eider. Se cree que puede provenir del gaélico Eidear y significa bella y hermosa. Elaya. Este nombre se interpreta como la golondrina y se asocia a la primavera, el florecimiento y el renacer. Enara.
En el vasco clásico significa directamente golondrina, al igual que el haya, pero en contextos más antiguos y populares. Odey literalmente significa nube, y en la mitología vasca era un dios de los cielos, asociado con las tormentas, truenos y relámpagos. Aicea procede directamente del vasco y se interpreta como hija del viento. Gaizka es la versión vasca del nombre Salvador. Gorka es el nombre vasco equivalente a Jorge en castellano. Significa el que trabaja la tierra. Garasi, nombre femenino de origen vasco cuya etimología se asocia con la palabra latina gracia. Goizargi, nombre vasco compuesto por las palabras goiz, mañana o amanecer, argi, luz, por lo que su significado es luz del amanecer. Ibai, este nombre procede del mismo vocablo vasco que significa río. Iker, nombre popular masculino que se puede interpretar como portador de buenas noticias. Indar se deriva de la palabra indarra y significa fuerza, poder o vigor. Imanol es la forma vasca del nombre hebreo Emanuel, que significa Dios está con nosotros. Isei, el significado literal del nombre Isei es abeto, especie de árbol que abunda en la zona norte de España y en los Pirineos. Iraya procede del vocablo vasco ira, que se asocia a la palabra helecho. Irati, de la misma raíz del nombre anterior y se puede traducir como lugar de helechos. Izar, el nombre de Izar tiene un significado muy directo que es estrella. Antes de continuar, no olvides suscribirte a este canal y activar la campanita para recibir notificación de nuevos videos. Julen es la versión vasca del castellano Julián, proveniente del latín Julianus. Jone es la variante femenina de Juana en euskera y significa Dios es misericordioso. June, su origen data del siglo XII y se asocia con la advocación mariana de la localidad de Irún, siendo también el equivalente de Juncal. Tai, este nombre masculino proviene del vasco y significa muelle. Kepa, este nombre significa roca y tiene conexión con el arameo Kefas, es la variante vasca de Pedro. Koldo es la forma vasca de Luis, derivada del nombre germánico Hludvig, que significa ilustre en la batalla. Lier, nombre surgido de la denominación Nuestra Señora de Lierna, advocación de la localidad de Mulitoa, en Guipúzcoa. Luken es la adaptación vasca del nombre latino Lucius, que significa el luminoso. Laia, este nombre vasco derivó del nombre griego Eulalia y significa la que habla bien. Leire, su etimología más aceptada, apunta a un origen en el latín legionarius, que significa legionario. Libe se considera una variante vasca del nombre castellano Livia, la fértil. Lorea, este nombre proviene del vocablo lore, que significa la flor. Lur, nombre con significado directo de tierra en lengua vasca. Manesh, considerado como el hipocorístico del nombre Juanes, y significa aquel que es compasivo. Markel, este nombre vasco está relacionado con el nombre latino Marcellus, dedicado al dios Marte.
Miquel es la adaptación al vasco del nombre hebreo Mijael, que significa ¿quién como Dios? Madi, nombre en honor a la diosa de la mitología vasca precristiana Mari, la diosa de la naturaleza. Mayalen, esta versión vasca del nombre Magdalena significa la magnífica. Maite, nombre derivado del euskera maite que significa literalmente amor. Maitea, relacionado con el nombre anterior, significa la amada. Malen, tiene su origen en el vasco y se puede interpretar como la mensajera. Maren, este nombre ajustado al vasco procede del latín marinus, que significa del mar. Naya, el significado del nombre de Naya procede del euskera y quiere decir deseo o aspiración. Naroa, nombre femenino que proviene de un adjetivo euskera que significa abundante. Nekane, nombre femenino de origen vasco, su significado se interpreta como dolor o pena. Nerea, nombre de origen vasco derivado de nere, cuyo significado en euskera es mía. Nile, este nombre es el equivalente femenino de Nilo en el santoral vasco. Oyer, su origen euskera hace referencia a la fuerza interior. Oian, de origen vasco, significa bosque o selva en euskera. Olatz, nombre femenino de origen vasco derivado del topónimo Olatz, una localidad y santuario mariano en Legazpi, Guipúzcoa. Peyo es la evolución vasca del nombre latino Petrus, que significa piedra. Unai, el nombre Unai es de origen vasco y su significado se asocia a la palabra pastor de vacas o vaquero. Unash se considera una variante de Unai y significa pastor de ovejas. Udaberri viene de Uda, verano, y Berri, nuevo, significa primavera. Udane, este nombre vasco se puede interpretar como tiempo de verano. Ushue proviene del vocablo euskera usoa, que significa la paloma. Xavier, nombre popular que deriva del término etxeberri, que significa casa nueva. Shanti, versión vasca del nombre castellano Santiago, significa el que sigue los pasos de Dios. Shimun, adaptación del vasco del nombre Simón, que quiere decir Dios ha escuchado. Zabal, apenas se está empezando a emplear como nombre de pila, que significa ancho o amplio. Sorión, este nombre vasco masculino significa felicidad. ¿Está tu nombre en esta lista tan particular? ¿Cuál te llamó la atención para bautizar a tu próximo bebé? Déjanos tu opinión en la caja de comentarios. Y esto es todo por hoy. Si te gustó este video, no olvides darle like y suscribirte a este canal. Te invito también a activar la campanita para recordarte cuando haya un nuevo video. ¡Hasta pronto!